Well, Yarotika Beru, Madiati political space, Kache now. Get Matiti me, Wange, what take a chair like a bolukui. Down particularly civil society, take a look. Lo tell wa me te kwaro tell me dim. Down take a catawa, come menu you, a guiding down. Chabiat Mokaro, Waneno, Ladit. Ma Sande Mokarni, Waneno, Mea, Ukuma, Uberutie, Kalea Kachel. Kama Father Eric Legiye, ma en ben uberikin jo ma uberika pakorba yo le katolik yom chwin Your lega Father Eric Kono Po Karma Poguru Lok a lock Kenny and Barang only politics and only governance Oguru Lokom you Mabenadong of course Kailun governance Keri Pemiro Wangano the China politics Piani Joma dictating governance and politicians Ulor come slogan pa NRM Makelun protecting the gains no one be analyzing kind local resonating kigin mawa wayo kind and any guinea perwata kitung borwa kanya chuli in northern Uganda piana yada kere wa yin la NRM madung imara NRM wa chunyima gain mawata protecting wa yanya kwe mojonen yubus wa statistic kamalin kengi I mean the paid up me kinan challenge is a political attack on NRM party premier nen kitene kadene kitene chimyer backing statistiki and then number one responding statistic mas statistic be yinengeo so some of us we don't have any other intention mama para bringing girl child kitene is just to inform the people on ngomati time chido ngarchiel chiel lero kiwa father you come slogan my Lord protecting the gain but me example come you why you rach wani kachino ni Gian Machal Taradin Gilo Locum, slogan protecting the gain. Pegging Yoka no down be carque. Chope in a ngagi. Maumio town. Ni Kiyup slogan in Lutela Tikunu Lutela, you worry you enemy. And then money twin Noaka. Can you make Kubo Noya Gamor Raj more Lutella Tea Get widening off Get widening off Nearma Pirkilood Now town if I'm a lorry Erico, we are talking enough. Slogan money ni protecting the game. Ada slogan ni kai ni walori ye upor ku weng. Upor ku weng. Pangi ka upir pi uluru. Nuka jumano na kaya uluru. Tu kar Kwene ni wrong be pedar me Uganda weng. Ada kada ti twinwa kama parbati kumwa ada roba mirotim wakisa pian wa logo gopatie
ukat ka lok Gimara chu dok gin mabe ukat ka lok Gimara chu dok gin mabe valego la twitch ko ta kumbu betela en betela mabe betela marojo gang marojo ko padano ka initi tela we ko twin dano ber ka twe kumi twe twin karwe kundu tinni karwe kundu koyu karmu kene potamu ne dano twin gi twe kungu dano twin gi twe ba dano twin gi twe pe oti gi lo chan yo maraj Father Rikonu o medic legane chi o kwang lo pa Yesu Kristo ma bien wayni temple era muko chi guerre ni era de era no tem meaning temple ma come pe temple ma art legane o wor kuman han kon kuman to bed botu kwan ke evangel maleng kirma Yohana uchoyo Nero me pasca paluyura uno dongchok ki Yesu chero Jerusalem eno no lo chadjai Rome ki amam I tempolo wakilo lok chente bene muno gubero idok mechagi eno turutol me fotodano chioriamudano kwere woko ki tempolo Kachiel ki Rome gi wakidian gi kadako rer mecha polo lok chente wanyo walim gi bene woko bot lu chara mam eno wajo ni ute gi chen pe ulok ot pa bana udok ot chat no win lok ke gupo ikir lok magichoyo ibuk maleng nia I ot mera liet boramada do yura gu penye ni kirla nyura ngo me twel nyutu wa kwere ni itie ke twer metimu lok magi Yesu gamu wachigini o red temple man woko chi ana bigetu ne inena dek do yura gu wajo ni geru me temple man uter mwaka piera ngwen bia bichel kulo chini tweru gedne inena dek keken ento Yesu uno logo pi temple me kume primero ikarma Yesu uchie kito do win loke gupo ni en o wajo lok man chigo ye lok me buk maleng wage lok ma Yesu wajo Evangile parwatwa Yesu Kristo